sai rwkha, VC election khaimano hwnwi. A jagao Election Commission se VC election khaidi, High Court se VC election khaidi hwnwi order rwi rwkha hwnkhe state government ni aro tamo apoti tong, aboni bagwi chwng kha duma misil khaio. Bubagra, His Highness Bubagra ni twidulmung bai chwng tini sara Tripura rajyo o kha duma phunugo. Jodi mo oti sottor rajyo sorkar jodi chini kokno khnaya hwnkhe chini Bubagra tabuk Supreme Court o VC election no twi case khaina thangwi tongo. Chwng aboni bagwi chwng Bubagra long live! Bubagra long live! VC election করতে হবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলছে। Tabuk je Tripura sorkar bai government no alliance tongma sotteo no bahai khe sana nang, bare village election khaidi hwnwi. Abo chwng alliance wngkha, chwng Tripura sorkar bai alliance tripartite chwng chukti wngkha. Chini kaisa Bubagra, His Highness Bubagra, chwng abo central government bai Government of India bai chwng kok salaikha. Government of India bai kok samani bising chini tripartite je chukti wngmani, o chukti bo chwng oti sokto bastobayan khainani bagwi chwng dabi ma khaiwi khai tongo. Even chini Bubagra sob somoi no kok salai tongo. Phiyaba chwng VC election ang taisingno sakha, High Court already order rwi rwkha VC election ma khainai hinwi. Phiyaba state government abo borokni bo jaga problem wng tongkha. Alliance phano chwng abo chini alliance ni chwng chini VC election khaiya baga. Chini bukung barani sartho, chini bukung barani development ni bagwi chwngno jodi kaphobwi tongkha hwnkhe chwng abo awas mangnai, chwng alliance phano wngthok, dorkar hwnkhe chwng chini indigenous ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi se chwng borok bai chwng alliance wngo. Abo chwng chini Tiprasa ni develop no khibi chwng kunu dino alliance, alliance oro kotor ya. Abo chwng chini Tiprasa ni bagwi kok ma sao, Tiprasa ni bagwi se chwng chini Bubagra o party no form khaimani, chwng Tiprasa ni sartho, Tiprasa ni development no khinai chwng alliance aro borok kok ya. Am bagwi chwng chini alliance phano wngthok, chwng chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi chwng chini je manthai sokthai tongmani chwng abono sano ebong sanai thangnai chwng. Bihar khe ba Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha no tamo sana muchung? Ang bono no o tinini mosal misil ni bisingtwi bono ang message rwna muchugo. Chini VC election, chini bukung barani je manthai sokthai, abono nwng muthwi tonwi, nwng je okhondo borok Bharat ni kok sao, borok je tamo nai sabka sath sabka bikas ni kok sao. Chini Tiprasa kaisa dophano tola tonwi tei kaisano tisawi abo sabka sath sabka bikas wngya. Am bagwino ang mosal misil ni bisingtwi mono ang message rwna muchugo, dakti dakti jodi chini VC election no jodi khaiya hwnkhe chwng kotor theke teibo kotor chwng choba khainai ebong choba khai thangnai chwng. Thank you.